Bohlale bo mmeketsa ka ntle bo tlerola ka lentswe le leholo mapatlelong, bo hoa mabaleng a marata la menyako ya motse, bo tumisa ditaba hara motse, bore helang lona dithoto le tla rata bothoto ho le ho kaena, ho tlanne ho be ho kae na basomi ba thabelang ho soma, mme mahlanya a hloya tsebona baga ka kgalemelo ya ka, mme bona ke tla le tshollela moya wa ka ke le rute ditaba tsa ere ka ha ke hui nele hanne utlwa ka baka o tlolla letsoho la ka ho se motho ya kileng a le mong re ka ha lebile la nyedisa keletso ya ka e sa ka la sekehela kgalemelo ya ka tsebe le nna ke tla tsheha ditsietsi tsa lona ke some mohla le hlahelwang ke matsoso, mohla matsoso a le hlahelang jwalo ka difeko le ditlokotsi di le mathelang jwalo ka ditsukotsane, mme mahlomola le mapelesa pelo a le sithabeditse mohla oo ba tla bitsa ho nna, empa hankake ka araba ba tla mpatla e sale ka meso, empa ba keke ba ka hobane ba hloiletse ba saka ba ikgethela ho tshaba Jehova, ba nne keletso ya ba nyedisitse kgalemelo tsohle tsa jwale ba tla ja ditholwana tsa mekgwa ya bona, ba kgore merero ya bona, bane ho kgeloha ha dithoto ke ho di bolayang, iketla ha mahlanya ke ho atimetsang, empa ha e le ya nkutlwang ena o tla ikahela ka kgotso a sena ho tshoha kuno.